Yn y coleg, dwi'n medru defnyddio fy Cymraeg yn sesiwn tiwtora a cyfathrebu efo tiwtoriaid mwyn rhannu fy problemau a jyst cael cymorth ganddyn nhw yn y Gymraeg. Hefyd dwi'n medru cael papurau arholiad, fatha busnes. O fewn ein adran ni, mae yna gyfle fyfyrwyr derbyn i'w addysg trwy dwyieithog. Mae yna athrawon sy'n siarad Cymraeg yn rhugl yn yr adran sy'n galluogi ni gefnogi ein dysgwyr i cael eu asesiadau yn y Gymraeg, i'w gwaith o ran adnoddau yn y Gymraeg hefyd. Mae nifer y myfyrwyr wedi bod yn cefnogi sesiynau pêl-droed efo'r urdd, felly mae'n rhoi cyfle iddyn nhw rhoi iaith Gymraeg yn y gweithle a datblygu y sgiliau yna i fynd ymlaen yn y dyfodol. Dwi wedi cwblhau 60% o gwaith yn Gymraeg, achos oedd i mam iaith fi, felly mae'n haws i wneud, a mae'r cylion yna i fi wneud hefyd. Yn y dyfodol dwi wedi gwneud cais am apprentice chwaraeon gyda'r urdd, a mae hynny'n wedi helpu fi efo gweithio plant ifanc, ac mae'n fi o dwybygol fi wrach i fi gael swydd na rhywun sy'n mynd o siarad Saesneg yn ymwneud. Y manteision o defnyddio Cymraeg yn fy marn ni ydy, os rydw i'n aros yng Nghymru, byddwn ni'n cael fwy o cyfleoedd i defnyddio Cymraeg a cael mwy o swyddi. Dwi'n defnyddio Cymraeg trwy'r coleg o mynd i lleoliad Cymraeg mewn gofal plant fel dechrau dig, mudiad meithrin ac hefyd mewn ysgolion gynradd Cymraeg. Within the health and social care and childcare sector, there's a massive demand out there, and for people that speak Welsh as the children, and that it's important that we're sort of embracing that and carrying it on and growing these Welsh speakers. Mae yna llawer o cyfleoedd i defnyddio Cymraeg yn Coleg Cambria. Dyn ni'n gallu cyflwyno gwaith yn Cymraeg. Ni'n cael asesiadau yn Cymraeg. Ti'n gallu gwneud gwaith bacalaureaeth yn Gymraeg a dwi efo tiwtor Cymraeg hefyd. Da ni'n gweithio efo myfyrwyr ail iaith ac yn cynnig sesiynau iddyn nhw i wella eu sgiliau iaith ac annog nhw i geisio deall pa mor bwysig ydy'r Gymraeg. Dwi'n mynd mewn i'r salon ac yn cynnig gwersi Cymraeg iddyn nhw'n fanno, a mae hwnna yn hytrach na falle dysgu ar lawr y dosbarth. Dwi'n trio integreiddio'r Gymraeg wrth iddyn nhw wneud sesiynau ymarferol. Lle dwi yma i gefnogi darpariaeth Gyfrwng Cymraeg a hyrwyddo yr iaith drwy gynnal digwyddiadau. Lle dwi'n cynnal grwpiau wythnosol yn ystod amser cinio, lle mae myfyrwyr yn dod at ei gilydd i siarad yn Gymraeg, cymdeithasu, gwrando ar cerddoriaeth. Dwi'n meddwl bod yn cyfle gwych i nhw allu dod at ei gilydd a cymdeithasu. Yn fy marn ni, manteision o defnyddio Cymraeg ydy, dwi eisiau fynd fewn i'r byd theatr yng Nghymru a fydd hyn yn agor lawr y drysau achos fydd o yn wneud i fi sefyll allan.